lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe svng pà mvrá. Yalvbá nø Vkàngpè Yesu Kristuí dvzv́r bíte mvdv̀mø angò shvngø̀mré svng shvzing yà ngà tvrà mvshǿr svng tāshì lúnlv́m íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray svng mòngkà jø̀mciqrì svng vzv̀ng shá dvzv́r mvyǿ we taq mòngkà tiqciq Isaya 22 tut 19 ciq kèní 23 ciq, mòngkà níciq Roma 11 tut 33 ciq kèní 36 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 20 ciq vdùng taq kèní íe. Nv̀mlat taq Vkàngpè Yesu Kristuí dvzv́rrì svng kàrø tnò we tvrà svng mvshø̀ nì we vzv̀ng kaq mòngkà tiqciq taq yadø wàe. Gvray Gvsvng í nø koqkv́m tø̀ng nø bv̀nlì øpshú pè shèpā svng vyā dvjáò nø ngà dvzømshú Eliakim svng ngàí gongòe wa shø̀ne. Mòngkà níciq taq dvzv́r Poloí nø ngàé Gvray ang zitnøt nvng paqzí bvnya shòní pv̀n gadangshì ní pǿng nø rvnaq ráìe. Í dv́ngte shvngbe nø Gvray yv́ng kèní wa di we í rvt ang jejú svng shvgùn shvri ngòe. Ang nø dvciq lvpat jó nònggùn laq vl daq yadø laq í daq wa mvkún zaywà taqkèní shvgùn shvri ngò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 20 ciq vdùng taq nø Simon Piterí nø Yesu svng nà nø Kristu èíe wa vtv́nshì rvt ang kaq muqlàng móngdàn nò shv̀msoq puq soqcì svng Yesuí vp tvlèò dang yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Vkàngpè Yesuí dvzv́rrì svng røtkà røtnòe. Vkàngpè Yesu nø ang kagǿ í dang dvzv́rrìí shvlá wa mvshv́l lúne ma wa kà røtnòe. Yalòng nø vsvng rìí ang kagǿ íe wa lòng svng shálv́m rvt nv̀mlat røtnò tvrà gø íe. Wemèpvng dvzv́rrì taqkèní kadø lv́ne wa lòng svng vrá røtnòe. Vkvt dø røtkà taqkèní røtnò lòng nø Yesuò ang bø̀ng kadv́ngte dvgùng gùngshv̀nge wa lòng svng shá myǿ rvt mø̀í. Dèni nøngmaq gǿ vrv̀m nvng gø gvzà cinge. Nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ nøngmaq angdè tiq góng nvng cing we døngman lòng svng vchànglv́m vtv́nshìlv́m dvpvt Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq svng èrø nìe. Angdèò nøt mvcø̀n vdùng taqkèní bung we døngman lòng svng vchàng nø vtv́nshì lúnlv́m nø mvdøng vchak vtvng íe. Tiqmaqí nø døngman lòng svng sháì nìgø mvsháì dø maìe. Vsvng rìí shø̀n rvt mvdøng mvman we ínìgø kv́mdv̀ng, vsvng rì wáshì rvt wáshì dv̀ng, angmaq nø luq rvt wáshì dv̀ng, dvkǿmshì dv̀ng mø̀í dø angdè tiq gǿ taqkèní døngman we Gvray móngdàn, døngman we shvngø̀mré svng dvdvm vjáng rvdoq rvwv̄n dvtøp nø vtoshì lúnlv́m lòng nø mvdøng vchak vtvng nvng døngngàng lúnlv́m íe. Simon Piter vtv́nshì kà, nà nø Kristu wa we cúnshì we Gvray angcè pè èíe a lòe. Yakà nø Simon Piter vtv́nshì kà íe. Simon Piterí nø Yesu svng Mesia, Gvray svngò angcè pè èíe wa vtv́nshì nø shø̀n bǿì. Yesuí nø Simon Piter svng angò kv́mnøt taqkèní vtoshì lú nò rvt shvgùn shvri ngòe. Akvt dø vtv́nshì èlú nò we nø muqlàng kèní vpèí dvtv̀n rvt íe a lòe. Dvtut Vkàngpè Yesu shø̀n we taq, ngàí rá nà svng vlvtnø, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lúngtv̀ng yachv̀ng mvdv̀m taqø ngàí shvzønglv́m íe. Cùpvng dang ang jó nònggùn ní shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò a lòe. Muqlàng móngdàn nò shv̀mcoqpuq nø ngàí nà svng tvlelv́m íe a lòe. Mòngkà taq shv̀mcoqpuq coqcì wa we gø̀mla ku lá ngòe. Dugv̀mzø̀ vmíng vkv́ng vyā nvng vlún vkv́ng tvrà, power and authority svng shø̀n kà íe. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq muqlàng móngdàn nò shv̀mcoqpuq rì ngàí nà svng tvle ngòe wae. Rvgaq tø̀m taq nàí vdùngò we gapà ínìgø muqlàng taqlapmø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we gapà ínìgø muqlàng taqlapmø gø shvlángshaq ív̄me a lòe. Shvlànglv́m nvng dùnglv́m vmíng vlún vkv́ng shørshǿ vgo pè í we dvzv́r Piter wa rvkaq shvngø̀mré svng ap tvle yà ngà. Yalòng nø pvlàcè kv́mnøt tvrà dang nvng cing we vmíng vkv́ng vlún vkv́ng svng shǿn mvyǿ we tvrà íe. Wedø tiqchá dèni shvngø̀mré angké dvzv́r Piter tvle shvrabíng koqkv́m tiq pè mèpvng tiq pè tvleshì nø èøp mìe. Èshørì we taq cúnshaqì lòng kv́mnøt shvdøng shvngángshàì lòng íe. Vrá nø Yesuí vlún vkv́ng zíòe. Vkàngpè Yesu angí ni shvlànglv́m nvng dùnglv́m vmíng vkv́ng vlún vkv́ng vyā svng dvzv́r mvdò svng zí yà ngà. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 19 ciq ci. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 18 ciq. Yohan 20 tut 23 ciq taq nø cv̀mcoqpuq wa we kàru màbá bǿì. Kàgvp anglí bàn kàdvtutshú Isaya kàru 22 tut 22 ciq taq wekvt Dawi rvp vyā ang cv̀mcoqpuq nø ngàí ang raqpù taq hapmò nø angí tam bǿò lòng svng kagǿí gø cap mvlún lú ngò. Angí cøp bǿò lòng svng gø tán ngutnò we kagǿ gø màvl long. Cv̀mcoqpuq zoqcì svng zie ap tvle wa lòng nø bv̀nlì døngjá mè svng shvri lòng dugv̀mzø̀ vmíng vkv́ng vyā svng zi lòng gø íe wa lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq tv́n dvgá ni Gvray svngò móngdàn gúng lúnlv́m nø Vkàngpè Yesu angí shvzø ngò we shvngø̀mré angí vrá ngò we dvkv́mkà dvrá vmíng vkv́ng vdùng taq wa gúng lúnlv́m v̄le wa lòng svng yalvbán taq tá lú nì we Gvray svng mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 18 ciq kèní 19 ciq vdùng taq gø vkvt dø døngman we Vkàngpè Yesu Kristuò shvngø̀mré angké taqø døngngàng dø mvre lare cúnshì lúnlv́m dèká mì we tvrà svng tá lú nìe. Mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø màléshì dø Vkàngpè Yesuò shvngø̀mré vdùng taq zøngshì lúnlv́m dèkv́m yv̀ngshà. Tv́n dvgá ni ngà nø Gvray ǿngàe, ngà nø Yesu Kristu ǿngàe wa nø gø di longe wa dèkv́m yv̀ngshà. Wervt ang dèècúnshì we mòdo nø mùng í má naq í má wa shá rà padø ang dèèkv́m we ang dèò kv́mnøt tvrà svng gø dvtøp lún ràìe. Piter wa we lóngdø̀ng ang lvjø̄m Yesu nø kagǿ íe wa lòng svng Piterí nø vbóng vtuk dø døngman lòng svng vtánshì nø shø̀n bǿà. Vkàngpè Yesuí nø ang svng shvgùn shvri ngò nø akvt dø vtánshì èlú nò lòng nø muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètàn rvt íe wa shø̀nòe. Simon wa we bø̀ngchàng lùò nø Piter wa we bø̀ngchàng zíòe. Piter wa we ang bø̀ng nø Grik kà Cephas wa we í nø ang lvjø̄m nø lóngdø̀ng wa we íe. Vkàngpè Yesu shø̀n we nø yalòng lóngdø̀ng mvdv̀mø ngàò shvngø̀mré svng shvzønglv́m íe. Cùpvng dangshì lòng ang jórnònggùn ni shvngø̀mré svng dv́ngkélv́m mø̀í. Muqlàng móngdàn nò shv̀mzoqpuq zoqcì svng ngàí nà svng vp tvlelv́m íe. Dvzv́r Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq Piter svng shvngø̀mréò vgō foundation angké í lòng svng mècvtna yv̀ngshà. Vkàngpè Yesu Kristuí èzíì we lvksàn jejú gømpaq vlún vkv́ng gø íe. Shvngø̀mré nø dvtut Vkàngpè Yesu svng angkàngku ká mì we mvdv̀m angké gønshaq angkàngku vlǿmshaqì taq sórí mvre lare døngngàng dø cúnshì lúnlv́m v̄le. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dènila mònggv̀n taqø shvngø̀mré vrá ngò we vshø̀mmùn ján vbìmùn dv́ngte vl bǿì. Døngman we kv́mnøt tvrà shvngø̀mré svng gvrayí zi we zønnøt rv́rnøt í gùn dvtøp dvdoq rvwv̄nshì nø shvzøngshì rà bǿì. Wervt døngman we dvzv́r Piter mvdv̀mø vkàngpè Yesu Kristu angí shvzøng bǿà we døngman we shvngø̀mré angké svng vtoshì lún bǿshà dø tiqdvchá døngngàng dø cúnshì nø shvzøngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn cim yø̀e. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray ìshøt gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá shvngbe svng oqà. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvng shvngø̀mré rvcv́ng cèrì shvngbe svng pà mvrá. Yalvbán nø vkàngpè Yesu Kristuí dvzv́r Piter mvdv̀mø angò shvngø̀mré svng shvzøng yà ngà tvrà mvshv́r svng tashì lúnlv́m íe. Yalvbán taq rø vdu we gvray svng mòngkà jø̀mciqrì svng vzv̀ng shá dvzv́r mvyǿ we taq mòngkà tiqciq Isaya 22 tut 19 ciq kèní 23 ciq, mòngkà níciq Roma 11 tut 33 ciq kèní 36 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 20 ciq vdùng taq kèní íe. Nv̀mlat taq vkàngpè Yesu Kristuí dvzv́rrì svng kàrø tnò we tvrà svng mvshø̀ nì we vzv̀ng kaq mòngkà tiqciq taq yadø wàe. Rvtø̀ angni rì nø tiqni mèpvng tiqni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Dvn mèpvng angni nø bv̀nlì wa màshvla angni tuq rè. Nà lvpat nø tø̄e lvpat yv̀nge dv̀nge lv́nshì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurlòng taq rvgaq gurlòng washàì. Tiqnvn vrá mìnø gvray ang dvbvt sobungì. Mvnò mvkvm zvng zaqcèrì kaq gvray ang mòngkà tiqkà dvbvt dvshà mì. Muqlàng mòngdàn nøngmaq shvngbe tuq a mì we angni taq nø. Kàngpèí nøngmaq gv̀ng dvgùng shvring we lúnlv́m íe. Wervt nøngmaq shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt. Nvlv́m we nø ni gvray ang bv̀nlì rì wàí. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurlòng taq rvgaq ò gurlòng washàì. Tiqnvn vrá mìnø gvray ang dvbvt sobungì. Mvnò mvkvm zvng zaqcèrì kaq gvray ang mòngkà tiqkà dvbvt dvshà mì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurlòng taq rvgaq ò gurlòng washàì. Tiqnvn vrá mìnø gvray ang dvbvt sobungì. Mvnò mvkvm zvng zaqcèrì kaq gvray ang mòngkà tiqkà dvbvt dvshà mì. Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvt yà ngì. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq kèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt lvpat taq vchvk we shànshér kàrù rì wa we kàgò taq kèní dvtit tvlelv́m íe. Tiq mòngzø̀l we jejú ra we rvtø̀ taq nònggùn lùshìlv́m kàrù rì nø Yohan 14 tut 14 ciq. Ngà bø̀ng taq kèní namaqí kapv̀n èrøtnøng nìnø wepv̀n ni ngàí wáā daqìe. Yohan 16 tut 33 ciq. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we nø ngà dòng taq mòngzø̀l lòng namaqí lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq tø̀mø̀ nø namaqí dvshà mvhøt lòng nàhǿm lóngnønge. Inìgø shaqshaq wa èvlnøng rvgaq svng ngàí jorá mà vl lò we. Yohan 5 tut 1 ciq kèní 4 ciq. Nøngmaq akvt ripmì we jejú yalòng vdòng svng nø nøngmaq kv́m mì yv́ng kèní ang taq kèní ni góng lún bǿshà rvt Gvray ngùl dvgùng mvngú lúnlv́m vlúmshàì sórí dvbú mv̀nshàìe. Yadø wa mvtaq nøngmaq dvshà mvhøtnì rì taq gø shaqshaq wa dvbùìe. Pilipi 4 tut 6 ciq kèní 7 ciq. Padvng taq gø góng mègìnøngni pv̀n vrv̀m taq mv̀ng nø júrøtshì we nvng oqà wa taq sórí namaq røtshì mèyúnøng rì nø Gvray kaq shá dèzv́rnøng. Wekvt nø cíngrv́m lúnshì dv́ngte lùm mvlèò we Gvray ang mòngzø̀l lòng nø Kristu Yesu vdòng taq namaq dòngnøt nvng namaq shánøt dvdvmnøt svng nàcún nàcóngà daqnønge. 2 tut lvpat taq Gvrayí roqgal we rà rvtø̄ Shvgùn Zàywà 27 tut 1 ciq. Ngà Gvray nø Kristu vdòng taq ang dvgùng gùngshv̀ng we ìshøt pø̀hap luqpúng lòng svng cà nò nø namaq cúmì dv̀ngnøng dv́ngte pv̀n vrv̀m dèzø̀mà daqnønge. Shvgùn Zàywà 91 tut 1 ciq. Vháng vtv̀ng pè dòng taq dvkøqshì rà wáshì nø vl gǿ angí nø pàgø wá dv́ngò pè ang bv̀ngcì vdòng taq v́l dv̀ng wá lún lú ngòe. 3 tut lvpat taq pø̀shì pø̀mè vdá mvgv̀m rvtø̄ Pilipi 4 tut 19 ciq. Ngà Gvray nø Kristu Yesu vdòng taq ang dvgùng gùngshv̀ng vl we ìshøt pø̀hap luqpǿng lòng svng cà nò nø namaq cúmì dv̀ngnøng dv́ngte pv̀n vrv̀m dèzø̀mà daqnønge. Shvgùn Zàywà 145 tut 10 ciq. Gvray Gvsvngé, nà lap muqrì í dv́ngteí nà svng oqà wà longe. Nà shànshér rìí gø nà svng shèrìngshì tà longe. 4 tut jòwè tvrà dvpvt nònggùn kv́nglv́m rà rvtø̄ Ephet 6 tut 10 ciq. Lv̀ngdø̀m tiqkà nø vkàngpè vdòngø ang júr nònggùn shaqkv́ng we vdùng taq namaq shaq dèkv́ngshìnøng. Shvgùn Zàywà 138 tut 3 ciq. Nà svng ngàí gong we angni taq nàí ngà svng nàtv̄n dvkngà. Nàí ngà dòngnøt svng shaq dèkv́ngà weí ngà svng nvrø̀m té dèzv́ràe. 1 Timoti 1 tut 7 ciq. Angmaqí shø̀nò rì kapà í we nvng angmaq nvrø̀m dvtéshì rì dvng angmaqí mvrá lò nìgø angmaq nø dvrá svra wáshì mvyø̄e. 5 tut lvpat taq nøt dvshà we rvtø̄ 2 Korintu 1 tut 3 ciq kèní 5 ciq. Vkàngpè Yesu Kristu angpè nvng nøngmaq Gvray nø ìshøt ìgv̀n laq vl dvr Gvrayí nøngmaq svng nøt shèlú mì lòng taqkèní dvshà mvhøt tiqpv̀npv̀n vhú mì rì svng nøt shvlúm lúnlv́m rvt Gvrayí gø dvshà mvhøt vhú mì we í dv́ngte taq nøngmaq svng nøt shèlú mìe. Kristu ang dvshà mvhøt lòng taq nøngmaqí gvzà mvngú lúngì dø tiqdvchá Kristu taqkèní gø nøt shvløm lòng nøngmaqí gvzà mvngú lún bǿshà. Roma 8 tut 26 kèní 28 ciq. Nøngmaq shaqcv̀mì rvtø̀ taq shànshér pvlàcèí tuq dèbàngìe. Kadø íe wani kadø vjú røt raì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø shànshér pvlàcè angí ni nunggupmí shǿn mvngutni we dòngnøt rvlà kàí shǿnà dèbàngìe. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Kàngpèí ngà svng èshòng rvtnø, ngà tvrà shvngbe èshvlè. Døngman we ang wurì èshvl rvt, mòngzø̀l nø nvshø̀m lúne. Tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp, ang shv̀ng nø ni ngà mèrèngè. Satan wur kèní ngà shèlut we, kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gv̀ng tvrà, ngàí tiqdvciq cv̀nlv́m íe. Kàngpèò shòng nø tvrà rì dvshvngò nø, ngà lvpat shvngbe taq. Tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp, ang shòng nø ni ngà mèrèngè. Satan wur kèní ngà shèlut we, kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Kàngpèí ngà svng èshòng rvtnø, ngà tvrà shvngbe èshvlè. Døngman we ang wurì èshvl rvt, mòngzø̀l nø nvshø̀m lúne. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gv̀ng tvrà, ngàí tiqdvciq cv̀nlv́m íe. Kàngpèò shòng nø tvrà rì dvshvngò nø, ngà lvpat shvngbe taq. Tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp, ang shòng nø ni ngà mèrèngè. Satan wur kèní ngà shèlut we, kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. O shø̀ngshø̀ng we rvmnvnge, laq èvl we shvrá taq, mòngsvsè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpèí rvtú rvkùngà shvrì leqzí. Shàmvt chv̀mshì gvray gvcvtrì nà vdòng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nø cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tvrø dvbànge. O dèzvshì dv̀ng taq shvngbeí. Vsvcè dø cúnshì we jejú leq lóngò. Nà dèzaqshì angpv̀n taq dvgòng gòng lashà. Kàngpèí rvtø̀ rvt kùngà shvrì leq zí. Shvmvtø̀mshì gvray gvcvtrì nà vdòng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùng dvngè. Gvray bv̀nlì rì taq nøt nvcv̀n ni rø̀m dvngè. Shvzvlv́m rì angpv̀n nø vwvle. Nøt nvtìn ni rø̀m dvngè. Nv̀m nv̀m júrøt dvbàngè. Ó dèzaqshì dv̀ng taq shvngbeí lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq nøt nvcv̀n ni rø̀m dvngè. Shvzvlv́m rì angpv̀n nø ang wvle. Nøt nvtìn ni rø̀m dvngè. Nv̀m nv̀m júrøt dvbàngè. Ó dèzaqshì dv̀ng